Mane jong ilitum kadokave ta theklong phronglo, Chief Minister mohet ta ningjelo December chiklo ta sanglongji lapen January ta tarik 1 pen tarik 10 angbongsi sanglongji pu lak bang. Mohet jong ilitum a Chief Minister ahin pensi pangdak ponlo, lasi laso ateng pen longpo lapen lason longdetlo pute non bang la ration card do atum an aphan bang Orunodoi tame nelitum kepi pon-eji aphan chesik ponlo lapen kepitang ta dobomlo lapen Orunodoi form jasemet pen non social media along neliphan tame penang opposition asong atum nangtoklo seta labang totally angkur kave alam lapen neli non amat pini daksi dolang lapen non amat ke rongso rongbot pen ta neliphan jok aheme jangre ta phone nangkurire je neli Orunodoi form longledet pu abang ke. Same ajahak opposition atum abang pulo je MAC Headsing Rongphar abang ke BJP alam kapethe, taho komane kopine pu lasi lahei abang ke alanglitum APHLC atum abang ta chokche dedi, lason rat aphan kapamanghu abang ke leader kachekrong atum abang chokche, neli ahin pen pu abang nanglitum jongsi kamatha ajakong dolo pute ground reality abang langdam pensi social media along abang pangdang nangji kali pute Karbi akhei atum ko-an ma kapaphrang nangji abang paphrang thekthedetji. Lasi non abang ke dak Socheng along tame Orunodoi le punoi, ration card le punoi, ko-an ma pi nangji abang nelitum a-form mata dorplo form dolang lapen piponbomlo. Pen non amat ke neliphan thang mata rong pen jasemet pen Orunodoi beneficiary le punoi, ration card beneficiary le punoi, alanglitum akasiksak alam neliphan lam nangpalele anchot. Mane jong ilitum kadokave ta theklong phronglo, Chief Minister mohet ta ningjelo December chiklo ta sanglongji lapen January ta tarik 1 pen tarik 10 angbongsi sanglongji pu lak bang. Mohet jong ilitum a Chief Minister ahin pensi pangdak ponlo, lasi laso ateng pen longpo lapen lason longdetlo pute non bang la ration card do atum an aphan bang Orunodoi tame nelitum kepi pon-eji aphan chesik ponlo lapen kepitang ta dobomlo lapen Orunodoi form jasemet pen non social media along neliphan tame penang opposition asong atum nangtoklo seta labang totally angkur kave alam lapen neli non amat pini daksi dolang lapen non amat ke rongso rongbot pen ta neliphan jok aheme jangre ta phone nangkurire je neli Orunodoi form longledet pu abang ke. Same ajahak opposition atum abang pulo je MAC Headsing Rongphar abang ke BJP alam kapethe, taho komane kopine pu lasi lahei abang ke alanglitum APHLC atum abang ta chokche dedi, lason rat aphan kapamanghu abang ke leader kachekrong atum abang chokche, neli ahin pen pu abang nanglitum jongsi kamatha ajakong dolo pute ground reality abang langdam pensi social media along abang pangdang nangji kali pute Karbi akhei atum ko-an ma kapaphrang nangji abang paphrang thekthedetji. Lasi non abang ke dak Socheng along tame Orunodoi le punoi, ration card le punoi, ko-an ma pi nangji abang nelitum a-form mata dorplo form dolang lapen piponbomlo. Pen non amat ke neliphan thang mata rong pen jasemet pen Orunodoi beneficiary le punoi, ration card beneficiary le punoi, alanglitum akasiksak alam neliphan lam nangpalele anchot.